まもなく1番乗り場に13時1分発こだま849号博多行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。自由席は1号車、2号車、3号車、7号車、8号車です。1号車、前より8号車、後ろ寄りには乗車口はありません。ご注意ください。1号車、前より8号車、後ろ寄りには乗車口はありません。ご注意ください。この列車は全席禁煙です。おタバコを吸われるお客様は喫煙ルームをご利用ください。車内の喫煙ルームは3号車、7号車です。この列車は8両編成でホームの中ほどに停まります。この列車は各駅に停まります。この列車の1号車、前寄りと8号車、後ろ寄りにはDeparting at 13:01, bound for Hakata, is arriving at track 1. Please stay behind the yellow line on the platform. This train has 8 cars. Car 1 is at the front of the train, and car 8 is at the rear. Cars 1, 2, 3, 7, and 8 are for passengers without seat reservations. Smoking is not allowed on this train except in the designated smoking rooms located in cars 3 and 7. Please refrain from smoking in the train, including areas at either end of the cars. This train will be stopping at every station before arriving at Hakata Terminal. This train has no entrances at the front of car 1 nor at the rear of car 8. Thank you.